Oke, baik, pada video kali ini kita akan memperkenalkan alat-alat untuk melakukan crimping kabel. Yang pertama pastinya ada kabel UTP tipe kategori 5E. Kemudian ada LAN tester untuk mengetes kabelnya. Kemudian ada tang crimping untuk menghubungkan kabel dengan konektor, dan ini dia konektornya, 2 buah konektor. Baik, kita akan masuk ke tutorial membuat kabel tipe strike. Oke, yang pertama kita akan membuat susunan kabel dengan urutan strike drop ya. Itu yang pertama, jelas alatnya sudah tersedia. Lalu kita langsung potong kabelnya sesuai dengan yang kita butuhkan. Caranya seperti ini. Nah, berikutnya kita susun kabel ini sesuai urutan strike pada umumnya. Itu putih oren. Oke, biru itu boleh cepat-cepat. Kita lurus-luruskan dulu kabelnya agar nanti enak dipasangnya. Oke, yang lain lurus. Oke, kita urutkan putih oren, putih hijau biru, dan putih biru hijau, putih coklat, coklat, putih coklat, coklat. Nah, kita luruskan dulu. Oke. Masih ada yang bengkok. Kita luruskan dulu ya sampai benar-benar lurus. Nah, oke, selanjutnya setelah kita luruskan, kita ratakan dulu. Ini kan ada yang tidak sama. Oke, kita ratakan dulu dengan menggunakan pisaunya. Oke, sampai klik. Oke, setelah itu kita pasang portnya, port RJ45 dengan posisi seperti ini ya. Oke, kita pasangkan. Oke, slap. Nah, kita masukkan sampai pelindung dari ini, pelindung yang berwarna abu ini, sampai ke posisi yang tepat seperti itu. Dan pastikan lagi ini semuanya menyentuh depannya, sehingga tidak ada yang tidak terkena dari tembaganya seperti itu. Nah, sekarang kita crimping. Nah, kita masukkan sampai lalu seperti ini sampai bunyi klek. Oh, enggak bunyi. Nah, bunyi klek. Pastikan semuanya masuk. Oke, jadi seperti itu. Oke, berikutnya kita akan membuat di sisi yang satunya. Kita potong sesuai kebutuhan seperti ini. Set. Oke. Nah, sebelumnya kita luruskan lagi. Urutkan lagi, yaitu susunannya putih oren, putih hijau biru, putih hijau biru, lalu putih biru hijau, putih biru hijau, putih hijau biru, putih biru hijau. Sebentar, agak sedikit merwel. Hijau. Oke, terus putih coklat, coklat. Nah, kita luruskan dulu. Oke, kita luruskan dulu sampai lurus. Nah, setelah itu kita samakan dulu. Kita potong ujungnya agar sama seperti ini. Jadi, oke. Nah, setelah itu kita masukkan di portnya lagi RJ45 dengan posisi yang sama. Ini ada ke atas. Jangan, pastikan masuk di urutan yang benar. Oke, lalu masukkan slep. Pastikan masuk bersama pelindungnya. Nah, kalau misalnya kepanjangan seperti ini, nah kita potong lagi tidak apa-apa. Kita potong ini agar tetap pas dengan ujungnya, dengan pelindungnya. Oke, setelah itu masuk ke sini. Oke. Nah,
pastikan masuk sampai benar-benar mentok di ujung sini, sampai di ujung sini mentok. Oke, ini sampai ke pelindungnya. Oke, selanjutnya kita lakukan pengkrimingan. Nah, seperti ini, pastikan benar-benar mentok dan krek. Oke, sampai bunyi. Oke, nah seperti itu. Setelah ini pastikan semuanya masuk, kita lakukan Oke, selanjutnya setelah kabel ini terpasang dengan baik, oke, selanjutnya kita uji menggunakan line tester. Kita pasangkan di sini dan di sini. Oke, kita uji kabelnya dengan ini urutannya. Kalau start itu sama dari 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8. Oke, jadi seperti itu dan semuanya nyala jika terhubung dengan baik seperti itu. Oke, sekian tutorial dari kabel strike. Terima kasih, mohon maaf apabila ada kesalahan. Selamat siang. Oke, selanjutnya kita akan membuat kabel yang bertipe crossover. Yang pertama, kita siapkan kabelnya, kemudian kita siapkan juga tang crimping. Yang pertama adalah buka ujung dari setiap kabelnya, kita buka lapisannya di sini, kita masukkan ke sini dan kita putar. Oke, jika sudah, kita buka. Oke, kemudian jika sudah, maka kita susun urutan kabel untuk ujung yang pertama, yaitu oranye putih oranye, terus hijau putih biru. Sebentar ya, putih oranye, hijau putih biru. Oke, hijau putih biru. Kemudian selanjutnya hijau biru putih. Oke, dan yang terakhir adalah putih coklat. Oke, oranye putih oranye, hijau putih biru, kemudian biru putih hijau, dan yang terakhir putih coklat. Kemudian jika sudah disusun seperti berikut, kita ratakan semua agar rata ya. Kita gini. Oke, kemudian jika sudah rata, oke, ini bisa dilihat ini sudah rata. Kita masukkan konektor dengan konektornya menghadap ke atas begini, dan kita masukkan. Oke, pastikan pelindung kabelnya juga ikut masuk ke dalam konektornya setengah agar bisa menahan dari tarikan-tarikan yang terjadi. Oke, kita bisa lihat di sini jika sudah masuk, kemudian kita ambil tang crimping, kita masukkan ke yang tengah, yang RJ45 kita masukkan. Oke, gini. Jika sudah, kita tekan sampai bunyi klik. Jika sudah, oke, ini sudah ujung satu crossover sudah jadi. Selanjutnya ke ujung 2. Yang ujung 2 kita kupas kabelnya juga. Bentar. Oke, kita kupas kabelnya. Kita masukkan ke yang ada tempatnya ya, dan kita buka. Oke, kita urai kabelnya. Oke, kemudian susunannya adalah hijau putih hijau, bentar, hijau putih hijau, terus oranye putih biru, oranye putih biru, mana biru, oranye putih biru. Oke, kemudian sebentar, oranye putih biru, biru putih oranye, yang terakhir adalah putih coklat.
Jadi urutannya saya ulangi lagi. Hijau putih hijau, oranye putih biru, biru putih oranye, putih coklat coklat. Oke. Jika sudah, kita ratakan ujungnya. Oke. Masukkan ke sini. Sini ya. Oke. Lihat, langsung kita klik. Oke, jika sudah rata begini, kita ambil konektor dan masukkan seperti tadi ya. Kita masukkan gini. Oke. Pastikan susunan kabelnya tidak berantakan. Bisa dicek lagi ya. Oke. Jika sudah, kita masukkan ke tang crimping. Kita gini, kita lihat, kemudian kita tekan. Oke. Dan pastikan lagi pelindung kabelnya masuk ke dalam sini. Oke, selanjutnya kita akan melakukan pengujian kabelnya ya. Kita ambil LAN tester dan kita colokkan ke RJ45 yang sebelah satunya, kemudian yang satunya ke sebelah sini ya. Oke. Kemudian kita nyalakan testernya. Nah, di sini untuk kabel crossover yang satu akan dengan 3, kemudian 2 dengan 6, 3 dengan 1, 4 sama 4, 5 sama 5, 6 dengan 2, kemudian 7 dan 8 tetap sama. Jika semua lampu menyala dengan urutan yang sudah saya urutkan tadi, maka kabelnya sudah berhasil untuk bisa digunakan. Oke, baik, untuk tutorial video pembuatan kabel LAN crossover sudah selesai. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.